noba bibaleka kakhona bingasoze lenze ixesha iyaxoka noba kuthiwa biyi-terminator ne-terminator bingasoze ndikuva usithi baleka mhlekwa xa kubhujile kanimeni bakwazi ndiniva nisithi ibivele ezindabeni le nto ibivele ezindabeni mkhwebana kuyamazi umkhwebana utani and indlela akhala ngayo umeli uyabonakala madoda uba akaklaimanga akanamali hayi masiyeni manishoxhasa sizawukwazi ngantoni sishota ngebhotile ngoku hayi kuzafuneka sidibane kaloku uzithwalisa amacangce kukumoya siyoxhasela ntoni thina sinoya ngenxa kaliya uyaqonda kuba sihlobene naye ke simane ukuya nje siyocula sowufumana ke nathi ezo nto sizifumanayo uba singalali uyaqonda singakhangeli and awufunekanga ugcwale la mngcwabo because kusizawulamba bamathoba sawulamba saningqola le nto abantu abagqithayo madoda bangathi sithetha ulwimi ayikakhutshwa le nto phana uthiwa sondela apha fondini sondela apha ndikhebenito jonga ithi iplani madoda funeka sibhaleni irafulu tobuphepha thethele phantsi ukwenzela into yoba sizowunikwa 10 rand mzunganye uyabona ke ngokwenza njalo madoda sizama ukhawulelana nelaa khaya kule meko likuyo injalo bathi ke ngoku sizawuthini isihloko ukufa kukadani sizawuthi uyabona ukhansile ikhawe